Ыалдьыттарбыт бары эппиттэрин курдук, именно активнай куорат олохтоохторо бэйэлэрэ тэрийбит тэрээһиннэрэ сразу көстөр биллэр диэн этэллэр. Тоҕо диэтэххэ, туох эрэ били государственнай эбэтэр ханнык эрэ администрация тэрийэр мероприятиелара, ну, омуннаабакка эттэххэ, биһиттэрэр биһи общественный бастакы форуммут олус үчүгэй дии саныыбын. Оннуттан бастакы бастакы буолаата бастакы буолбаҕа диэн. Эһиил сүүрбэ чыһылаҕа Анна Юрьевна форуммутун олох иккис иккис форуммутун ыытыахпыт диэммит бэгэ эрэл Үүммүт үтүө күнүнэн буолуохтун, аламай күн суолунан буолуохтун күндү миинэ курулуохтаахтара. Эһигини барыгытын итигис-синигис сүрэхтэн үүйэн койон туран, бу үөрүүлээх күнүнэн, үөрүүлээх чааһынан итигис-синик эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бу маннык чахчы Миирнэй куоратыгар араас элбэх омук олорор сиригэр Хахалыы саҥарабыт диэн форум биһиэхэ сахаларга оҕолорбут сахалыы саҥаралларыгар, инникилээх, кэнэҕэскилээх буолалларыгар улахан төһүү күүс буолар. Онно чахчы этиллэрин курдук бу Сардаҥа саха түмсүүтэ диэн кылгастык кэпсиир буоллахха, бэйэтэ общественная организация быһыытынан отучча сыл буола үлэлээбитэ. Председательбит бу манна Владимир Алексеевич Николаев олорор, пожалуйста, бастакы председательбит Дохсон Тустыаха. Ол иннигэр буоллаҕына, хаха түмсүүтэ буоллаҕына бары билэрбитин курдук оттон үгүстэрбит билбэттэрэ буолуо. Лекал маска кустук түмсүү баара, билигин да баар, үҥкүүһүттэр кинилэрэ. Ол иһинэн холобур үҥкүү да баар, ырыа да баар, тойук да баар, оҕолор да түмсүүлэрэ баар. Олор быһынан үлэлээбиттэр, 94 сыллаахха уопсай мунньаҕынан бу Хардаҥа түмсүү диэн баар буолбута. Онтон чахчылаан диэн кылгастык Самныбат саргылаах саха буолан сандаарыҥ, кэхтибэт кэскиллээх киһи буолан килбэйиҥ. Уруй! Үөһэттэн үрдүк айыыларын үтүө ытык күүстэрин алгыстаах тыыннарын иҥэриннэҕим. Примечательный. Подожди, я сейчас Молодец. Сейчас должен протянуть. Хорошо? Давай, давай. Наталья диэммин, түөрт оҕолоох ыал ийэтэбин. Инньэ гынан кыратык сахалыы уһуйаан туһунан аҕыйах тыл этиэммин. Ото оҕо диэн норуот кэскилэ буоллаҕа дии. Биһи барыбыт кэскилбит. Онон оҕо сахалыы тыынын, сахалыы саҥатын, сахалыы культуратын илдьэ сылдьыан баҕаран туран, бу кэрэ эйгэ кыргыттара түмсүү өйөбүлүнэн депутаттарбыт Николай Наттосов, Иван Федоров өйөбүллэринэн сахалыы группа арыйтардыбыт уһуйааннарга да быйыл икки группа арыллар. Кыра саастаах оҕолорго эппиттэрин курдук теремокка арыллыаҕа. Баҕалаах дьон баар буоллаҕынан сыл аайы арыллар буолуоҕа теремок, теремок уһуйааҥҥа группа. Оттон биһиги саастаах оҕолорго ол аата үс уонна түөрт саастаах оҕолорго 14-үс уһуйааҥҥа группа арыллар. Олох сахалыы тыыннаах, сахалыы иитээччилэрдээх буолар. Онно баһаалыста ким оҕотун биэриэн баҕалаах дьоннор биллэрин биһиги WhatsApp группабытыгар киириҥ, барытын кэпсиэхпит, эмиэ төрөппүттэр түмсүүлээхпит, баргытар бартын кэпсээн, ол заявка биэрэргитигэр көмөлөһүөхпүт. Вот аҕыйах тылы эттим. Махтал. Үчүгэйдик тэрээһиммит буола турар диэххэйин. Олох бу иһиттэхпитинэ бастакы этээскэ түһэ-түһэ көрөбүн энергия бөҕө талабын оҕолор ол ыһыах курдук дииллэр наһаа үчүгэй олох сахалыы таҥастаах сылдьаллара, бары ынырык үөрэллэрэ, бары наһаа үчүгэйдик олох ити оонньуунан, культуранан киирэллэрэ диэн сөп. Биһиги били ыһыахха эрэ буотах, обычнай олоххо эмиэ сахаларбыт, сахалар маннык оонньуулаахпыт, таҥныахпытын сөп диэн ити буолбут бүгүн буолбут мероприятиены кинилэр иһин бир умнубаттар. Олорохторор хаалар, биһи мирдэй кураппытар маннык баар этэ диэннэр сөп. Уонна буоллаҕына бу биһиги көрсөр бастакы маннык ыыппыт форуммут үчүгэй таһымнаахтык өссө даҕаны сайда турарын, өссө даҕаны буола турарыгар баҕарыа этибит. Дьоннор бу үөрэннэр, сылдьаннар, бэйэлэрэ республика күнүгэр эрэ буотах, атын күннэргэ эмиэ саха тылларын кэпсэтэллэрин курдук, тылларын сайыннарарын курдук, ити түмсүүлэр, кружоктар, уһуйааннар сайда туран бары үлэлииллэрин курдук баҕарыа этибит уонна барыгытыгар махтанабыт, кэлэн кыттыбыккытыгар, истибиккитигэр. Добрый день, дорогие друзья. Разрешите от депутатов районного совета поздравить вас с Днем Республики Саха-Якутия. И сегодня мы будем в 12 часов возлагать к мемориальной доске цветы одного из славных сынов народа Саха Максима Кировича Амосова, который стоял у становления и развития нашей республики. Говорю нашей, потому что мой отец родился здесь, я родился, вырос здесь, два моих сына также родились здесь. Я очень хорошо помню, когда по телевидению, когда было всего две программы, по второму каналу шли передачи постоянно именно на якутском языке. По радио также шли постоянно. Можете пару слов о мероприятии? Коротко, коротко. Ну, замечательное мероприятие. Все прошло прекрасно. Поэтому ждем следующего форума. Ага, спасибо. Всем хорошего настроения, до встречи. Сахабыт сирин өрөспүүбүлүкэтин күнүнэн уруй!